Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li rahok li ink'a' sumenb'il. Li xk'utb'esinkil tana li rahok a'in li naxb'aanu li Qaawa' rik'in li poyanam naqataw sa' li hu Oseas xb'aan naq rik'in li xyu'am laj Oseas jun li xprofeet li Qaawa' Dios kixk'utb'esi, kixyu'ami re naq te'xk'e reetal li tenamit chan ru naq li Qaawa' Dios us ta nokoomaakob'k, us ta naqajal li qapaab'aal, us ta naqakanab' xtaaqenkil li Qaawa' Dios, moko naxkanab' ta qaraab'al, a'an nakooxsik' wi' chik chaq ut nakooxk'ul chi sa sa' li xch'ool. Li Qaawa' Dios kixtaqla laj Oseas, jun li propeet, chi sumlaak rik'in jun li ixq li naxk'ayi rib'. Ut li ixq a'in rajlal nasuq'iik wi' chik sa' li xb'e najter, ut laj Oseas naxik wi' chik chi xsik'b'al ut naxsuq'isi wi' chik sa' li rochoch ut naxra wi' chik. Ke'wank xkok'al, ab'anan li Qaawa' Dios kixk'utb'esi rik'in li xyu'am laj Oseas chan tz'aqal ru naq a'an ajwi' naxra li tenamit, naxra li poyanam. K'ajo' naq naraho'k qilb'al sa' li rahilal, sa' li ch'a'ajkilal, sa' xk'ab'a' li qab'aanuhom. Ut rajlal naq jo'q'e naqaj laa'o suq'iik wi' chik chaq, a'an nokooxk'ul chi sa sa' li xch'ool. Yalaq ani tana tixye naq chan ta wi' raj ru naq tink'ul wi' chik xka'sutil li ixq a'an. Ab'anan laj Oseas naxik xsik'b'al ut naxk'am wi' chik sa' li rochoch. Jo'ka'an tz'aqal naxb'aanu li Qaawa' Yos qik'in. Moko nalub'k ta, moko natitz' ta, naxnaw naq ra wanko, naxnaw naq aajel ru li qakolb'al. Ab'anan, laa'in tink'irtasiheb' chan li Qaawa', ut tinraheb' sa' xk'ab'a' li wusilal, chan li Qaawa' Yos. Maajun wa ajwi' yooq chi xminb'al qu xb'aanunkil a'in malaj chi xraab'al. Aran sa' li hu Oseas 14:2 naqataw li versículo a'in. Sutq'inqex rik'in li Qaawa' ut yehomaq re, At Qaawa', kuy chixjunil li qamaak ut k'ulub'a li us xqab'aanu cho'q ruuchil li kok' wakax tootijoq ut toob'ichanq chawu. Ma naqak'e reetal chanru naq li Qaawa' nakooxb'oq jarub' sut tana aajel ru? A'in naraj naxye naq li Qaawa' naxyeechi'i li xrahom ut moko yo ta xpatz'b'al k'aruhaq cho'q qe. K'aru raj tooruuq xq'axtesinkil re li Qaawa' Yos laa'o? Chan raj ru naq taaqatoj li usilal li naxb'aanu qik'in? Maajun wa! Laa'o moko nokooru ta chi xtojb'al chiru li Qaawa' Yos li xtz'aq li qakolb'al. Us ta raj laa'o naqaraq li rahok a'an rajlal kutan sa' xk'ab'a' li qamaa'usilal, li Qaawa' Yos moko naxraq ta li xrahom sa' qab'een, kama' tawi' naq ink'a' na'oso'k. Jo'kan naq wulaj wulaj naxk'e li qahoonal re naq laa'o taaqataw raj ru ut yal sa' xk'ab'a' li rahok a'an taayo'laaq raj ajwi' rahok sa' li qaam laa'o ut taqak'ul raj li Qaawa' jo' li qaDios. Ut jo'ka'in naq naqataw ru naq lix rahom li Qaawa' Dios naxk'e chaq sa' xk'ab'a' li xnimal li rusilal. Mare wankeb' ajwi' naab'aleb' li neke'yok re naq li Qaawa' Dios josq', kaw li xch'ool ut sa' junpaat naraqok aatin. Ab'anan ink'a', q'axal nim li xkuyum li Qaawa' Dios. Chan ru laawilb'al laa'at, chan ru laawanjik rik'in li Qaawa' Dios anaqwan? Nawoyb'eni naq rik'in li qatzolb'al a'in, taqatikib' na'leb'ak chirix li qab'aanuhom ut chan ru naq laa'o ajwi' toj anaqwan yooko chixtz'eqtaanankil li Qaawa' Dios ut li raatin. Qak'ehaq li qach'ool rik'in, qak'ehaq li xna'aj sa' li qaam. Junelik ninye naq ka'ajwi' sa' xk'eb'al li xna'aj li Qaawa' sa' li qaam naqataw li qakolb'al. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, laa'in Sara Lux, ut nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.